Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo poyamba nayi mitu yake. Office ya President ndi nduna yati ndi bodza la nkunkhuniza zomwe anthu ena akufalitsa pa masamba amchezo kuti office iyi yalamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino atule pansi udindo wake. Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 billion kwacha kuchokera mu ndondomeko ya chuma ya 2026 mpaka 2027 kuti uyambe kulemba ntchito aphunzitsi ambiri mdziko muno. Ndipo thupi la Reverend Timothy Nyasulu omwe anali a Vice Chancellor a University ya Livingstonia ali m'manda. Tiyambe ndi nkhani yathu yoyambirira yomwe tati Office ya President ndi nduna yatsutsa malipoti omwe akuyenda pa masamba amchezo oti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza wachiwiri wake Dr. Jane Ansah kuti atule pansi udindo wawo. Muchikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu office a Justin Saidi ati nkhani ndi yabodza chifukwa ziganizo zoterezi zimachokera kwa mtsogoleri wa dziko lino zimakhala mu kalata yomwe imakhala yosayinidwa ndi President motsatira ndime 90 gawo 1 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Pamenepa chikalatachi chati anthu asamvere zomwe zikuyenda m'masamba amchezozi chifukwa ndizongofuna kuwasokeretsa komanso kufuna kuyipitsa mbiri ya boma la President Mutharika. Chikalatachi chapitiriza kunena kuti wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jane Ansah apitiriza kugwira ntchito zawo monga amanenera malamulo oyendetsera dziko lino komanso azikhala nawo m'misonkhano ya President ndi nduna. Ofisi yafotokoza kuti kusintha kwa ndalama zomwe zaperekedwa ku ofisi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kwachitika mogwirizana ndi ndondomeko yofuna kusamalira kasakazidwe ka ndalama za boma ndipo izi zachitika mu nthambi ndi maunduna onse. Unduna oona za ntchito watsimikizira Malawi kuti ukukonza ndondomeko zatsopano zothandizira kulimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo. Malinga ndi Commissioner oona za ntchito a Hilale Wayo Nyangulu, ndondomekozi ndi mlozo ofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana pofika mchaka cha 2030. Zambiri mulipoti la Emmanuel Chikonso. Ntchitoyi yomwe inali ya zaka zitatu yofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo amayigwira ndi mabungwe osachepera anayi m'maboma a Lilongwe ndi Ntchisi motsogozedwa ndi bungwe la Save the Children. Ntchitoyi yomwe imalandira thandizo kuchokera ku bungwe la European Union inakwanitsa kuthana ndi nkhani za mchitidwewu zokwana 600 mwa nkhani zoposera 800. Kudzera ku ntchitoyi ana oposa 4000 analandira upangiri ku magawo osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Save the Children, Janet Nkhoma, wati nkofunikira kukonza ndondomeko zomwe zimapereka mulozo wa momwe ntchito yolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo ingayendere komanso kuthana nawo. Ifeyo chomwe tikupempha wina aliyense ndicho kuti atengepo gawo kuyambira Ministry of Labor, mabungwe osiyanasiyana, inuyonso ngati a media kuti nkhani imeneyi ipite patsogolo. Madonors kupereka funding yokuti ithandizire ndondomeko ifa umakhala mlozo momwe tithandize kuti tikamabwera ndi ma program tiziona kuti akuyenderana ndi zomwe tili nazo zokhazikika, ndondomeko yokhazikika. Mkulu oona za ntchito ku nduna wa za ntchito a Hilale Wayo Nyangulu ati boma lakonza kale ndondomekozi. Ifeyo ngati kuunduna policy tinayiphika ndithu inakafika ndi mpaka ku cabinet, koma ku cabinet atayiunika imeneji anazaona kuti tikasiyanise ndithu kuti mmene mucha tikemo nkhani za child labor koma tikemonso za child wage kuti zikhala ngati kusiyanisa kuti anthu achimvesese bwino. Pakadali pano malipoti amaonetsa kuti ana pafupifupi 2.1 million ndi omwe amakhudzidwa ndi mchitidwewu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe.
Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 biliyoni kwacha kuchokera mu ndondomeko ya chuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri m'dziko muno. Nduna ya mundunawu a Bright Msaka alankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro a uphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Nalikule. Olive Phiri ali ndi ripoti. Ophunzira 163 ndiwo alandira madigiri atamaliza maphunziro a uphunzitsi za sayansi. Ophunzira awiri alandira madiploma atamalizanso maphunziro ophunzitsa za sayansi, ndipo ophunzira okwana 76 nawo alandira madigiri atamaliza maphunziro okhudza ziyankhulo. Polankhula pamwambowu, nduna ya maphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka yati boma ndi lochilimika kutukula maphunziro m'dziko muno popeza ndi ngodya imodzi ya chitukuko cha dziko. Msaka alimbikitsa aphunzitsi omwe amaliza kumene maphunziro awo kuti adziwe cholinga chawo ndi kumagwira ntchito mwa ukadaulo momwe aphunzitsi amayenera kuchitira. Iwo atsindika kuti unduna wawo ulemba ntchito aphunzitsi ambiri pofuna kuti chiwerengero cha aphunzitsi chizikhala moyenera ndi chiwerengero cha ana m'kalasi iliyonse. Boma laonesesa kuti ndondomeko ikhalepo yoti aphunzitsi amenewa alembedwe ntchito msanga kuti apite akaphunzitse m'masukulu. Mawu ake mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya aphunzitsi ya Nalikule a Elizabeth Meke wati sukulu yawo tsopano ndiyovomerezeka ndi bungwe la National Council for Higher Education. Ameke ati chitsekulireni sukuluyi mwa ophunzira omwe akhala kumaliza maphunziro chaka chino. Pali ophunzira yemwe wachita bwino kwambiri yemwe sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yamulemba ntchito. Zimene zitu ifeyo zikutipatsa mphamvu komanso mwangolomera kuti ndithu ndizotheka kupanga graduate ana with distinctions. Bright Mvalo ndi mphunzitsi yemwe wachita bwino kuposa anzake onse. Ndipanga kuthekera kwanga ponse kuti pamene dziko landitumikirira ineyo kuti basa nzofunika kuti ndifike pamene ndafika apa inenso ndichita chimodzimodzi kwa ina onsewo kuti nawonso afike pamene kuthekera kwanga afikitsire. Ndayembekezera kuti ndipanga kuthekera kwanga ponse kumene paliponse pamene ndingagwire ntchito kuti ndionetsetse kuti aliyense amene ali ndi kuthekera apange realize potential yake. Mwambo opereka masatifiketiwo ndi wachisanu chitsekulireni sukuluyi mchaka cha 2017. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma la United Kingdom UK lapempha adindo mdziko muno kuti ayese kukhazikitsa njira zatsopano zomwe zingathandize kupewa ngozi komanso kuchenjeza anthu mwachangu pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi makamaka kusefukira kwa madzi. Mmodzi mwa akuluakulu a boma la Britain a Ben Nicholson ndiwo anena izi pamene amayendera madera ena omwe akhudzidwa ndi ngozi yosefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. George Banda akuipatsira nkhani yonse. A Nicholson anatsindika zakufunika kukhala ndi njira zatsopano zothandiza kuchenjeza anthu mwansanga za mavuto ogwa mwadzidzidzi maka kusefukira kwa madzi. Iwo anati ichi n'chifukwa chake boma lawo likugwira ntchito limodzi ndi boma la Malawi pa ntchito yodziwitsa anthu nkhani yokhuza za nyengo kudzera mu nthambi yona zakusintha kwa nyengo ya mdziko muno. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Food Program WFP kuno ku Malawi aungani Mwandira anatsindika zakufunika kuti anthu ammadera osiyanasiyana mdziko muno azikhala ndi upangiri wa mmene angachitire pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi. Tinagwirana manja ndi boma la UKAID kuzagwira ntchito kuno ku Chikwawa chifukwa chokuti Chikwawa ndi boma limodzi lomwe lakhuzidwa kwambiri ndi ngozi yokugwa mwadzidzidzi. Makamaka mutha kuona kuti mafigazi ngochulukirapo pa kugwirizana ndi ripoti yomwe inatuluka dzana kuti pafupifupi mabanja 69,000 akhudzidwa. Chikwawa yokha ikufikira pafupifupi mabanja 24,000. Ndeti naona kuti tigwirane manja ndi anzathu a boma ili la UK kuti tizathandize anzathu amene avutika ndi ngozi imeneyi kuno ku Chikwawa. Mai Mebo Mbendera ndi mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya boma yona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndipo akufotokoza za mmene boma la Chikwawa lakhuzidwira ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi. Mboma lino titaonera kuti pali mabanja 24,800 amene akhuzika ndi ngozi imeneyi. Titabwera ndi aku UKAID plus WFP amene timagwira nawo ntchito
kutithandiza kuti tithe kuwafikira anthu awa ndi chithandizo choyambirira ngati anthu amene ali pakampo panopa ngati mukudziwa anthu alibe zakudya so tabwera ndi zakudya ndi zina. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe analandira thandizolo a Rose William anati pakadali pano anthu omwe akhuzidwa ndi ngozi iyi akusowekera zinthu zambiri. Ngozi imene inalikhuza madzi analowa nyumba mwathu ulekeza mchuno kena kunakwanisa kupumusa miyoyo yathu yokha kuthawira ku kampo kuna Micheni School. Tinaluza zinthu zonse zogwirisira ntchito za nyumba mbale mapoto komanso chimanga chathu chimene tinarusa m'madimba chinatha kuonongeka. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ife timapita m'madimba kumakalima. Thandizo ya nsanga imene tingayifune ndi ufa mbale ndi mapoto pawo utafika mwachangu kuti tikwanise kumadya ndi ana. Boma la UK kuzera mu bungwe la UK Aid ndi la WFP akuthandiza dziko lino pothandiza anthu omwe akhuzidwa ndi mavuto akusowa chakudya komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena mdziko muno. George Banda, MBC, Chikwawa. Mamembala a gulu la chikhalidwe cha mlako wa lomwe anali kundata mboma la Tcholo komwe anakonza malo a mpumulo wa bata. Malowa ndi manda ayemwe anayambisa gululi amenenso anali mtsogoleri wa dziko lino ndi chipani cha Democratic Progressive DPP malemu Dr. Bingu wa Mutharika. Zambiri mripoti ile. Pogwisa ntchito makasu, masache, zochechera ndi zikolopa, mamembala a gulu la mlako wa lomwe akugwira ntchito yopala udzu, kuchecha komanso kukolopa makonde a nyumba ya mpumulo wa bata omwe ndi manda a malemu Bingu wa Mutharika ndi akazi awo malemu Ethel Mutharika. Mkulu wa gululi Apius Abel Mvenya Jr. ati ntchitoyi amayigwira chaka ndi chaka ngati njira imodzi yofuna kulemekeza mzimu wayemwe anayambitsa gulu la mlako wa lomwe komanso kuphunzitsa chinyamata zakufunika kulemekeza malemu Bingu wa Mutharika. Cholinga chachikulu nchonena kuti monga mukudziwa mtundu wa Chiromwe unali mtundu umene unali obisika. Mwina zichitochito zathu, zinthu zimene timakonda, zinthu zimene timakhulupirira, zinthu zimene timadya zinali zobisika. Chifukwa choti mwina tikazitulutsa ku mitundu ina simatha kuzimvetsetsa. Chifukwa chimenecho zidatipangitsa kuti ife lomwe tizikhanga tikukhala moyo obisika. Mpaka nakufikira nthawi imeneno Profesa Bingu wa Mutharika malemu athu okondedwa anaganiza zoyambitsa bungwe la mlako wa lomwe. So bungwe lija lili pamene paja ndi cholinga chonena kuti liyanjanitsa lomwe tilimbikitsa za chikhalidwe chathu. So sitingamakambeza chikondwerero chomakondwerero kuti ndifa lomwe tidadziwika pano osakamba za Profesa Bingu wa Mutharika Vereti amene lero lino chaka ndi chaka timabwera kuzakonza malowa kutoko kusikoyamba akayani. Every year timabwera kuzakonza malo ano kwa samala kuzakhala chifupi ndi malemu patron wathu komanso amene anayambisa bungwe lino la mlako wa lomwe. Bingu wa Mutharika anamwalira mwadzidzidzi pa 5 April mchaka cha 2012 pomwe anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Dzina la malemu Bingu wa Mutharika lizakhala lokumbukirika kwa Malawi ambiri ngakhalenso ine. Ndimakumbukira malemu Bingu wa Mutharika ananena kuti dziko la Malawi silosauka koma ndi maganizidwe athu amene ali osauka. Kotero nzotheka ngati wina aliyense wa ife atalimbikira kulisintha dzikoli kukhala lolemera. Kuchokera kuno ku Ndata ku Tcholo, dzina langa ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tibweranso zikatha izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Mtsogoleri wa
mtsogoleri wa udindo wa Chikristu wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo cha Southern Africa Indian Ocean Division mbusa Dr. Mundia Luwaili ali mdziko muno pomwe akhale akulandira ndi kuchita maphunziro a udindo wa Chikristu m'madera ena a mchigawo chakumwera komanso chakummawa kwa dziko lino. Ife tikuyembekezera zazikulu chifukwa abusa amene abwerawa ndi abusa amene amayang'anira maiko ochuluka mu kunoko kumwera kwa Africa. Ndeno ife ndife amwayi kuno ku Malawi monga imodzi mwa nthambi yawo abwera kuno kuti azatilimbikise mbali imene yokhuzana ndi za udindo wa Chikristu osati kumpingo kokha wa Seventh Day Adventist koma tili ndi chikhulupiriro kuti Malawi apindula chifukwa cha maulaliki amene angathe kubwera amene angathe kuperekedwa ndi maphunziro osiyana-siyana. Chifukwa tikamakamba nkhani ya stewardship tikukamba nkhani yolimbikisa anthu kuti akhale azochita-chita, anthu akhala ama-business, anthu akhala otakataka, anthu azizidalira pa iwo okha amene zimene zikusoweka kwambiri kuno ku Malawi. Munthu asanafikanepo kuti angathe kupereka chopereka kapena angathe kupembeza Yehova Mulungu wakumwamba, munthu amene akuyeneka kuti akhale munthu oziyimira pa yekha. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika mgwirizano omwe ulipo pakati pa msika wa zitsulo zonongeka komanso umbava oba zipangizo za magetsi a bungwe la Eskom. Mukafukufukuyu MBC yapeza kuti pamene msika wa zitsulo zokutha ukukolezera kubedwa kwa zipangizo za Eskom, apolisi nawo akuti sanapeze mgwirizano uliwonse pakati pa kubedwa kwa zipangizozi ndi kupezeka kwa msika wake. Justin Nkwewu ndi zambiri. Nkhani zoti anthu aba zipangizo za magetsi za bungwe la Eskom monga matransforma komanso zingwe za magetsi sizachilendo. Nkhani zoti anthu amwalira kuchipatala kapena anthu akhala mu mdima kamba kuti kudera lawo anthu anaba zipangizo za Eskom sizachilendo. Nkhani zoti Eskom ikuononga ndalama za nkhaninkhani pobwezeretsa katundu obedwa sizachilendo konse ayi. Chaka ndi chaka nkhani izi zimamveka mu nyumba zoulutsa ndi kusindikiza nkhani, mu mipingo, mu mikumano komanso malo ena ambiri. Ngakhale zili choncho, kubedwa ndi kuonongeka kwa zipangizo za Eskom sikukutha ndipo bungweli likuonongabe ndalama za nkhaninkhani. Mneneri wa bungwe la Eskom Apilirani Phiri akuti bungweli limaononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pachaka kubwezeretsa zipangizo zobedwa. Aphiri akuti kupezeka kwa misika ya zitsulo zoonongeka, scrap metals pa Chingerezi, kukukolezera mchitidwe woba zipangizo za Eskom. Izi zikuchititsa kuti zizungozungulira pamodzimodzi. Iyi ndi ndalama yoti tikanatha kugwiritsa ntchito kulumikiza magetsi kumadera komwe kulibe koma imathera kubwezeretsa zomwe anthu aononga. Pakadali pano msikawu sukuyang'aniridwa ndi nthambi ina iliyonse ya boma yokhazikitsidwa ndi lamulo la dziko lino, koma pali bungwe lomwe mamembala ake ndi anthu amene amagula zitsulo zoonongeka ndipo ali dziko lonse lino. A James Chalera ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli kumwera kwa dziko lino ndipo akuvomereza kuti kupezeka kwa msikawu kukuthandizira kubedwa kwa zipangizo za Eskom. Koma iwo akuti pothana ndi vutoli mamembala awo akuwapasa zikalata zoonesa umembala wawo kuti azitha kupeza anthu ogula katundu wa Eskom mosavuta ndi kuwatengera ku polisi. Iwo akuti ngakhale izi zikuthandiza, pali anthu ena amene ndi nzika zakunja kwa dziko lino amene si mamembala awo koma kugula zitsulozi mokwera mtengo ndipo palibe chomwe angachite nawo. Apolisi okha ndi amene angathandize. Tili nawo maso kuti ikatha nkhani zawo ife tikuyenera tiwalande mapepala omwe akupangira business. Pachona kuti iwo komwe anatenga mapepala ife sitikudziwa. Lero kuyenera tipange dilo kuti anthu awa tichose zimenezo cholinga mwina pang'ono ndi pang'ono tikakhala tokha papeza kuti vandalism icheperako. Potsimikizira izi, posachedwapa nzika ziwiri za dziko la India zinagwidwa ndi zingwe zotchedwa kopa za Eskom zomwe nzikazo zimati ndi zitsulo zoonongeka. Pamene bungwe la Eskom komanso la anthu amene amagula ndi kugulitsa zitsulo zoonongeka akutsimikiza za ubale wapakati pa msika wa zitsulozi ndi kubedwa kwa zipangizo za Eskom, apolisi akuti ubalewu sanawupeze. A Beatrice Mikuwa ndi mneneri wa polisi kumwera kwa dziko lino ndipo akuti za ubale wapakati pa msikawu ndi kubedwa kwa katundu wa Eskom amangomva. Pakhoza kukhala ndi kulumikizika pakati pa kubedwa kwa katundu wa Eskom ndi Waterboard ndi misika ya mascrap. Koma ife ngati apolisi mina singati nene kunena kuti kulumikizika kulipo kapena palibe.
koma chimene tikudziwa nchonena kuti ifeyo ngati apolisi pa milandu ina imene takhala tikulemba yokhudza mwina kuwonongedwa kwa katundu wa Eskom kapena wa waterboard pali anthu ena ndithu amene tagwirapo. Polisi ndi nthambi ya boma yokhazikisidwa ndi malamulo yomwe cholinga chake ndi kuchepesa umbanda ndi umbava. Izi polisi imakwanirisa pogwira anthu olakwira lamulo omwe amatengeredwa ku bwalo la milandu, ndipo akapezeka olakwa amalandira chilango ndi cholinga choti asazachitenso zolakwikazo komanso likhale phunziro kwa amene angafune kutero. Apa bungwe la Eskom komanso la anthu ogula ndi kugulisa zitsulo zowonongeka ayika chikhulupiriro chawo mwa polisi kuti ndi amene atha kuthandiza kuti zipangizo za Eskom zisamabedwe. Ngati apolisi angagwire ntchito yawo mwa ukadaulo, kugwira anthu amene akuba zipangizozi komanso kuthana ndi misika yogula katundu yemwe wabedwa ku Eskom, powatengera anthu ku mabwalo a milandu kuti akalandire chilango, zitha kuthandiza kupereka phunziro kwa ena kuti mchitidwewu uchepe. Mawu akulu amati kupewa kuposa kuchiza. Choncho pofuna kuthana ndi vuto la kubedwa kwa zipangizo za magesi za Eskom, ndizofunika kuthana ndi msika omwe umagula zipangizozi. Ngati izi sizichitika, nkhani zoti anthu aba zipangizo za magesi za bungwe la Eskom monga matransforma komanso zingwe za magesi sizitha. Nkhani zoti anthu amwalira kuchipatala kapena anthu akukhala mu mdima kamba kuti kudera lawo anthu anaba zipangizo za Eskom sizitha. Nkhani zoti Eskom ikuwononga ndalama za nkhani pobwezeresa katundu obedwa sizitha. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames lero yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9-8 pa mapenalty pa mpikisano opimana mphamvu wa maiko anayi omwe ukuchitikira mdziko la Botswana. Matimuwa analepherana posagoletsana chigoli chilichonse kuti masewero afike mu ndime ya mapenalty. Wisdom Mpinganjira ndi Ephraim Kondowe ndi omwe anaphonya mapenalty awo kumbali ya Flames. Apa ndiye kuti Malawi idzalimbirana nambala yachitatu ndi timu yomwe igonje pakati pa Botswana ndi Zimbabwe. Masewerowa azachitika lachiwiri sabata yamawa. Ndipo matimu a Goshen City, Dedza Dynamos ndi Ekaya akumana mu ndime yotsiriza ya Sapitwa 4 Bonanza pa bwalo la Mulanje Park, atapambana masewero awo mu ndime ya semifinal. Matimuwa afika mu ndimeyi atapambana masewero awo kudzera mu mapenate. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Timu ya Ekaya yafika mu ndime yotsirizayi itagonjetsa timu ya Red Lions kudzera mapenate kutsatira kulepherana kwawo mu mphindi zonse za masewero posamwetsana chigoli chilichonse. Ekaya inapambana 5-4 kudzera mapenatewo. Nayo timu ya Dedza yafikanso mu ndime yotsirizayi kudzeranso mapenate italepherana ndi timu ya Mighty Wanderers posamwetsana chigoli chilichonse ndipo yapambana 4-2 kudzera mapenate. Apa ndiye kuti matimu a Mighty Wanderers ndi Red Lions akumana masewero oyamba la Mulungu polimbirana pa nambala yachitatu, ndipo matimu a Dedza ndi Ekaya akumana akazatha masewero a Wanderers ndi Red Lions iwa. Mpikisano wa Sapitwa 4 amakonza ndi membala wa bungwe la Solomon Chimwemwe Nyirenda, ndipo amapanga izi kutsatira lonjezo lomwe anapanga ndi matimuwa kuti akadzamuvotera kukhala pa udindowu azizathandiza matimu a mu ligi yayikulu kukonzekera chaka chatsopano cha masewero a mpira. Aka ndikachinayi tsopano kuti mpikisanowu uchitike. Masewero onsewa aonetsedwa pakanema wa MBC komanso kulengeza pa wireless ya Radio 2 FM. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Thupi la yemwe anali wachiwiri kwa mkulu wa Livingstonia University m'busa Associate Professor Timothy Nyasulu alika m'manda ku Ekwendeni Mission m'boma la Mzimba. Nduna ya zamtengatenga Ajapi Muhango ndomwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino pamwambo. George Mkandawire andi ripoti. Anthu osiyanasiyana ndomwe aperekeza Associate Professor Timothy Nyasulu pamwambo omwe unachitika pa Ekwendeni Mission m'boma la Mzimba. Usanayambe mwambowu, abusa ampingo wa CCP, nduna ya zamtengatenga Ajapi Muhango omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino ndiye ena anakaona nkhope ya abusa Nyasulu mu tchalichi cha pa Ekwendeni Mission. Mawu awo ambiri omwe analankhula pamwambowu anati malemu mbusa Nyasulu anakhudza miyoyo ya anthu ambiri pa utumiki, kudzipereka kwawo komanso kudalirika mwazina.
yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, nduna za mtengatenga Japi Mhango anati mtsogoleri wa dziko linoyu ndokhudzidwa kwambiri ndi imfayi. Amuhango anati Abusa Anyasulu omwenso anali wapampando wa bodi ya Tobacco Commission anali bwezi lenileni la Profesa Arthur Peter Mutharika komanso dziko la Malawi. Amuhango anati mtsogoleri wa dziko lino wapepesa banja la Anyasulu ndi 5 million kwacha. President ndi Anyasulu anali pa ubwenzi waukulu kwambiri, anali ngati mmodzi wa azilangizi wawo. Chifukwa chake mukumbuka inu kuti myezi itatu yapitayo president anasankha kuti akhale wamkulu woyang'anira kampani ya Tobacco Commission mdziko muno. Kusonyeza anali nawo chikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti athandizire potumikira dziko lino. Mwatsoka ndimene amwalira mwadzidzidzi. Lachisanu lomwe anafuna tayankhulani fuyo bwana anali zochitika zina anakuza tayankhulani pachiwiri. Lachilo lomwe ndimene iwo achoka mdziko muno. Ndikutandula kwambiri kuti mzawo umene makuza naye wachoka mdziko muno asanayankhulani zimene anafuna kuti awuzane. Ndipo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachale apempha mgwirizano pakati pa ndale, achipembedzo, mafumu ndi ena potukula chigawo cha kumpoto. Ndipo mwana wa Abusa Anyasulu Brian wati adzawakumbukira abambo ake kamba ka zinthu zitatu zomwe ankalimbikitsa monga mtendere, chilungamo, kuthandiza ena mwa zina zambiri. Naye munthu wachikondi kwambiri, amakonda wina aliyense, amathandizanso kwambiri. Samaonera mtundu wa anthu koma amata kuthandiza pamene pafunika kuthandiza. Ena omwe anali nawo pamwambowu ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana, Akhumbo Kachale omwe ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino, nduna za chilungamo wa Charles Muhango, achipembedzo, mafumu ndi akuluakulu ena aboma. Pomwe nthawi imati 18 minutes past 2 ndipo pomwe bokosi la malemu Abusa Anyasulu limalowa m'manda. Iwo anabadwa pa 9 June 1962 ndipo amwalira pa 24 March ali ndi zaka 64, asiya mkazi ndi ana anayi. George Nkandawire, MBC Mzimba. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Office ya President ndi nduna yati ndi bodza la nkunkhuniza zomwe anthu ena akufalitsa pa masamba a mchezo kuti ofisi yalamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti atule pansi udindo wake. Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso wati waika ndalama zokwanira 7 biliyoni kwacha kuchokera ku ndondomeko ya chuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri. Ndipo thupi la Reverend Timothy Nyasulu omwe anali a Vice Chancellor a University ya Livingstonia alika m'manda. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa MBC kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Lenene Mponda, tukufunirani madzulo abwino. Relax. Purity Dishwash now comes with a powerful new